Tin cu bisa esaki ta un reunion cu a keda pidi pa fraccion di avp. En berdad esaki a keda pidi aña pasa. Mi tin cu bisa cu mi no ta comprende e manera con ta hustifica e hecho y tambe awe di purba di bagatelisa e hecho cu ta te awor duna e reunion. Dos aspecto cu sigur mi ta kere ta hopi importante. Esta poder di compra y costo di bida, mas cu mi no ta comparti e opinion di fraccion di avp caminda cu nan ta indica cu ta awo esakinan lo ta tumando direccionnan hopi extremo y cu ta impacta nos pueblo. Esaki ta algo cu a bin ta tuma lugar no djawo. E parti di kosto di bida, e parti di poder di kompra ta algu ku pa añas kaba ta forma parti di atenshon pa nos partido. No ta por nada nos a bisa ku a heredá un mega debe, no ta por nada nos a bisa ku tin un krísis soshal. Famianan desbalansá, famianan ku reto i ningun momento nos a deskartá e echo i e realidat ku esakinan ta loke ta tumando lugá den sosiedat. I a bin ta duna nan e atencion debido. Pero tin cu bisa cu problemanan social lastimamente bo no ta drecha nan mesun lihe cu ora nan ta keda ocasiona. Esey ta pone cu ta rekeri banda di e fondonan cu a keda poni pa bijvoorbeeld Sociaal Crisis Plan cu tin cu sigui inverti den e cadena preventivo. Pa loke ta trata e hecho ku ta keda bisa ku ta te awor nan a haya tempu pa papia di e e dos aspektonan aki, mi tambe mi ta haya un manera infantil, un manera di falta di seriedat. Pasobra nan reunion nan a pidié na augustus aña pasá. Nos tur tin ku kòrda ku nos ta trata presupuesto di pais Aruba na novèmber 2023. Dos luna despues, dos tres luna despues ku nan a pidi e reunion aki. Tabata e momento ideal pa frakshon di avp bin kuestioná, bin duna aporte pa krea solushon i fiha direkshon di e pais aki. Si bo tabata asina preokupá, esei tabata e reunion sigur kaminda tur tur minister a bin defendé nan maneho, a bin aksentuá e prioridatnan ku nan ta bai tin p'e aña benidero i Deliberadamente, oposicion completo a dicidi cu nan no ta participa na e reunionnan aki. Dus ta tin momento na monton cu nan por a bin vocifera nan preocupacion, aporta na solucion y mas cu tur cos, controla gobierno. Y nan ta deha di haci esaki. Awe den sala mi tin cu bisa nos ta tin un lider di fraccion di avp, hopi cu un retorica conoci, Ku un ego hopi grandi, ripitishon di logronan ku ta sosó ta ta eksperensiá, pero ku falta di e toke ku realidat. Pasobra ku situashon pa nos famianan en bèrdat ta grave ta ta un echo. Pero pa loke ta trata inflashon, skarsedat di produkto, problema problemanan di energia, etsetera, ta algu ku nos komo pais, Chikito ku nos ta, ta tiki nos por influensiá. Pero esei no ta deskartá e echo ku gobièrnu a bin sí ta trese alivionan strukturalmente dilanti pa nos famianan, pero tambe pa komersio. Pero no ta tur kos por. Nos tur sa nos a kaba di sali for di un pandemia. Situashon finansiero di pais Aruba no ta di kanta makamba. Un mega debe ku avp a okashoná i ku tin ku bai keda wòrdu pagá. Banda di e debe ku nos a krea pa duna alivio durante di pandemia, ta kosnan ku ta keda un reto pa nos pais.